来看一下我们今天的这个，我们的圣经工程。OK，圣经工程。OK，我们昨天讲到了，就是说，OK，这个有一些民族是要打的，对不对？有一些是不需要跟他打仗。这些 Joshua 哈，约书亚进入这个迦南地以后，比如是像这个 Gibeonites 啊，即便人的话，人家就很快就接受了以色列的神，这不需要打。他们跟以色列人就是 make peace with Israel。他跟以色列就和平相处，OK，但是也有其他的迦南的王啊，他们就开始合纵连横，结盟起来，联合起来，合作起来，就要把这个以色列人给打垮，也有这种情况。所以呢，那必须打，是吧？这种情况就必须打。好，我们今天从这里开始。So Israel，OK，engage them in battle。这是一个很重要的短语啊，在旧约圣经里常常看到 engage in battle，中间一定要用 in 哈，engage in battle。所以啊，以色列就跟他们怎么样？就跟他们参战，OK，打起来了，OK，就等于是进行了战争了，OK，进入一个战事。engage 这个字，OK，大家了解什么叫 engage？还有从事，还有结订婚，怎么样？参与，OK，你参与这个战事了，OK，基本上就这个是不得不打的事情哦，engage in battle，OK，所以的就必须要参战了啊，必须要打起来了，这个没有那么好啊，不是说你就绕个6天，然后后来城墙倒了就没事了，不是这样子。这些民族的话，你就不合作，也不愿意跟你和平相处，要跟你想办法打，你就要想办法了啊，就参战了，engage in battle。And they win by a landslide. OK，然后呢，以色列跟他们打，然后他们赢还是输？赢啦，赢了。赢啦！OK，win by a landslide，这个是什么意思啊？首先他们赢了，OK，然后 by a landslide，这是什么东西？就是那个城墙坍塌嘛。A A landslide，landslide，老师这个。地是不是挺滑的？这个地，OK，好，还有没有什么意见？landslide，就是那个滑坡了，倒塌了，坍塌，所以发生了什么事情？城墙坍塌了。那他这个怎么说的是烂也是烂，Slide 是什么东西啊？就滑坡了。滑坡或者是坍方都可以叫 landslide。我们现在不是有大陆也发生过这样的事情？哦，下雨，雨下的太多了，然后那个 hold 不住那些雨水了，后面就坍方了，有没有？可能把这个村子就盖起来了，或者怎么样？这个叫 landslide，好像就是滑坡了。我不知道你们怎么称呼，可能每个地方称呼的方式不一样。它那个土地就移动了，山坡滑动了，OK，就坍方下来，这个我们叫 landslide。OK，好，So this whole section 这整个部分 concludes with the summary list。OK，所以我们整个做一个总结。Concludes 哈，有我们用下面这些整个大纲，我们就可以来看一下总结。Of all of these victories won by Moses and then by Joshua，OK，所以表示这整个部分，它都是谈到做一个总结，是有关于所有的胜利，all of these victories。所有胜利，它这个书是一部分一部分，这个部分它讲的就是所有打胜仗的部分。OK，Won 是什么？赢了，赢了。赢啦，赢OK，by 啦。Moses and then by Joshua。所以首先是摩西赢了，后来又约书亚又赢了。OK，所有赢的部分，他把它简略的，就是summary list 把它列表出来，OK，大概的都列出来在这个部分书的这个部分。Now let's stop for a section.
for a second. Stop for a second 是什么意思？看 A 第二 second 句。是一秒钟，stop for a second 是什么意思？稍停一下。稍停一下，OK，不见得真的一秒，但是这个一就是先停一下下，我们用一秒钟做代表，OK，stop for a second，OK，很多时候stop for a second，比如说我要去停一下停一下，大家停一下，我现在去喝口水。Stop for a second。我现在去上个厕所。Stop for a second，让我想一想这个问题。Stop for a second，OK？Stop for a second。好，现在我们停一下，because ought or ought，这个 ought 是什么意思奇怪的事，挺怪的，？OK，有一反正些挺怪。挺奇怪、不好解释，OK？不寻常的事情，是不是？OK，好。奇怪是什么呢？That these stories and the violence in them，OK，奇怪的事情是这中间有一些奇怪，是这些故事，还有 the violence，什么叫 violence？就是要暴力嘛，就暴又有力。打。嗯，OK，你觉得不舒服的地方，OK。这个里面就有暴力嘛，violence。可是战争，你不讲暴力是不可能的，是吧？这里面有暴力。They're going to bother you。这个问题就会怎么样？Bother you 是什么？就烦，就会烦到他们，烦到你。会让你觉得不舒服。OK，bother 就是让你里面有点揪心，这样不舒服。OK，你就会觉得很烦。这个问题，有的人就读到这个地方就不舒服。And if you are a follower of Jesus，假如你是耶稣的什么 follower 是什么？什么叫是 follower？跟随跟者，随者。耶稣的追随者，耶稣的信徒，像我们都是，对吧？我们是 Jesus，I'm the Jesus follower，a follower of Jesus 啊，我就是耶稣的信徒。You are bound to wonder。You are bound to wonder，这什么意思？惊 Bound 奇，是什么意思？当时是一定会，你一定会。一奇定怪，会 bound 有那种绑住的意思，就是你一定会这样做。OK，一定会后面有一个 wonder 是什么？第七，你会去想这件事情。You are bound to wonder，你一定会想。OK。像什么情况呢？Didn't Jesus？你会想这个问题，这是一个问句，你会这样想：Didn't Jesus said to love your enemies？耶稣不是这样说过吗？要爱你的仇敌呀、啊！你一定会想这句话。好，我们到这里了不了解？有没有什么问题？Like 这个 like 什么意思啊？像这样子，OK。嗯，OK，就像比如说，你一定会，你心里已经不舒服嘛，就 bother you 嘛，对不对？OK，嗯。你心里看到这样的战争里面有暴力，你肯定心里不舒服，不舒服。而且，假如你是一个耶稣的信徒的话，追随者的话，you are bound to wonder，你一定会这样想，想什么？像比如说这样的句子。因为，哎呀，怎么他们打起来？哎呀，不是说耶稣说是要爱你的仇敌吗？那怎么会发生这样的事情呢？怎么打打杀杀的呢？OK，didn't Jesus said to love your enemies？你一定也会想这样：Why is God declaring war here？什么叫 declaring war？宣布战争吗？宣布战 declaring 争，是什么？对，宣告，宣战呢、啊？是不是？宣战，为什么上帝要宣战呢？为什么在这个地方上帝要宣战呢？你如果是个基督的这个耶稣的这个信徒追随者，OK 啊，不是说上帝是耶稣说我们要爱我们的仇敌嘛？是不是啊？那怎么会在这个地方呢？上帝要宣战呢？为什么呢？每个人心里可能都有这样的疑虑，是不是？好，我们从头来看一下哈，从今天开始的地方。OK，所以我们前面讲了这些
迦南地里面是有一些国家不愿意跟以色列人和平相处，然后他们可能就要怎么样？要合纵连横啊，要联合起来，结盟起来，想办法对付以色列人的。So this whole section，所以整个书的这个部分呢，concludes with this summary list。整个这个部分呢，不是啊，sorry，从这里开始。So Israel engaged them in battle，所以以色列人就跟他们参战了啊，就跟他们打起来了。And they win by a landslide，他们呢赢了呢，但是呢，就是因为这个有个地表的滑坡，或者是你们后面看那个 Susan 说是泥石流啊，就是泥石流，就是整个有坍方或者是山坡体移动的这种情况，就因为一个大自然的一个灾害，OK，他们赢了。So this whole section concludes with this summary list。所以，我们整个的这个部分，书的这个部分呢，我们可以做总结，就是它可以有一个大概给整个的一个大纲列举了什么东西呢？Of all of these victories won by Moses and then by Joshua, OK，所有这一类的故事，这些故事呢，都是呢，因为得胜了，是因为借着摩西或者是后来约书亚，OK，他们打胜仗的啊，这些例子，在这个书的部分就会列在那个地方。好。那么现在他说，我们 stop for a second，我们暂停一下，OK？Because，因为什么？我们为什么要暂停呢？因为 odds are 这个有一些特殊的地方、奇怪的地方，就是说 that these stories and the violence in them，因为这些故事还有这里面的暴力的部分、残暴的部分 （violence） 啊。They're going to bother you。这些残暴的部分，战争的这些一定会怎么样？让你不舒服啊，让你心里有一些疑问。If you are a follower of Jesus，假如你是耶稣的信徒，追随耶稣的追随者的话，You're bound to wonder。你一定会这样想。想什么？像下面这些句子，比如说，Didn't Jesus said to love your enemies？耶稣不是说我们要爱我们的敌人吗？爱我们的仇敌吗？怎么会打起来了呢？怎么会暴力呢？是吧？残暴呢？Why is God declaring war here? Declaring war 是宣战。为什么上帝要在这个地方要宣战呢？为什么要这样做呢？跟这些迦南人宣战呢？好，有没有什么问题？老师，这个，怎么样？老师，这个 landslide，they win by landslide，这个啊哈。是，它是其实是利用那个 landslide 来做比喻，是压倒性的优势的胜，绝对优势的胜，land。哦，OK，by a landslide，所以不是一个真的滑坡是吧 ？OK，win by a landslide，好。那倒好，老师前面的有一个这个是就是上昨天的4.32那个 alliance 四点三 Alliances，啊哈，and coalition 这个是固定的还是分开的？No，不一定要合在一起，不一定要。哦，那就是 Alliances 的话是比较深刻的这种结盟，就是已经那。有点像我们中国人的结拜一样。比如说二次世界大战的时候有同盟国，对吧？我们只要别人打你的国家，我就一定出兵，这个叫 Alliances，OK？Collision 通常是一种合作，有可能是短暂的一种合作。今天印度来打你了，我对这个很不满，我去把印度给你帮你打跑了。但是我们的合作仅止于这一场战争，后面我不一定会帮你。所以这两个有一点差别在。好的，谢谢，好，老师。嘿。没有其他的问题了，那我们来看看这个今天的片子哈，我们来听一下这个片子。
to all of these other Canaanite kings who start to form alliances and coalitions, and they want to destroy Israel. So Israel engages them in battle, and they win by a landslide. And so this whole section concludes with this summary list of all of these victories won by Moses and then by Joshua. Now, let's stop for a second, because odds are that these stories and the violence in them, they're going to bother you. And if you're a follower of Jesus, you're bound to wonder, like, didn't Jesus say to love your enemies? Why is God declaring war here? So first, why the Canaanites? The main reasons are actually given early. 好，我们再倒回来再听一次哈。 to all of these other Canaanite kings who start to form alliances and coalitions, and they want to destroy Israel. So Israel engages them in battle, and they win by a landslide. And so this whole section concludes with this summary list of all of these victories won by Moses and then by Joshua. Now, let's stop for a second, because odds are that these stories and the violence in them, they're going to bother you. And if you're a follower of Jesus, you're bound to wonder, like, didn't Jesus say to love your enemies? Why is God declaring war here? So first, why? 好，我们停在这里。Win by a landslide. OK，有的时候这个它会连起来形成一个字哦，所以现在有两种的拼法，就是这个win by a landslide. OK，也有人这样子把它写成一个字，win by a landslide。 Slide 就是他们以色列人大获全胜。OK，OK，okay. Okay, 好，下面我们来，没有什么问题，我们来读一读这个部分哈。从这个 So Israel engaged them，OK，engages them。我们来请这个 Linda 来读一下，好不好？Linda，So 好，谢谢。Israel，So Israel engages them in battle, and they win by a landslide. So this whole section concludes with this summary list of all of these victories won by Moses and then by Joshua. Now, let's stop for a second, because odds are that these stories and the violence in them, they are going to bother you. And if you are a follower of Jesus, you are bound to wonder, like, didn't Jesus say to love your enemies? Why is God declaring war here? Yeah, declaring war. Okay, very good. Thank you. 再来，我们看那个Jessica，Jessica来。 So Israel engages. Thank you, John. So Israel engaged them in battle, and they win by a landslide. So this whole session concludes with this summary list of all of these victories won by Moses and then by Joshua. Now, let's stop for a second because odds are that these stories and the violence in them, they are going to bother you. And if you are a follower of Jesus, you are bound to wonder, like, didn't Jesus say to love your enemies? Why is God declaring war here? Right. 这个地方注意是 follower. Yeah, a follower. Follower. Yeah, 耶稣的追随者，耶稣的信徒。 OK, 好, thank you. Thank you. 好，再来，我们请这个是Jesse来。 Jesse, Thank so you, Jim. Israel engages. 在哪儿了？哦，so Israel's engages in Engages, engages. engages in the battle and they win by a landslide. So this whole second concludes with this summary list of all of these victories
victories, won by, victories, victories, uh-huh. won by Moses and then by Joshua. Mm-hmm. Now, they stopped for a second because all are that these stories and the violence in them, they are going to bother you. And if you are a follower of Jesus, you are bound to wonder, like, didn't Jesus say to love your enemies? No, enemies. Why? Enemies should hear. Enemies. Enemies. Why is God declaring a war here? Declaring war. So it's 宣戰. 为什么上帝要在这里宣戰呢? Declaring war. Declaring war here. Thank you. Thank you. 好，下面我们再看。下面是这个 Angel 来。So Israel engages.So Israel engages them in battle, and they will buy a landslide. So this whole section concludes with this summary lines list. Of all, 这个是 list, 一个单子 list, List of all of those victories won by Moses and then by Joshua. Uh-huh. Now let's stop for a section because... Second, 这是一秒钟. Second. Stop for second. A second. Uh-huh. Stop for a second because... Odds are that those stories and the villains in them, they are going to bother you. And if you are a following of Joshua's, you're bound to word like.To wonder like. Didn't Joshua said to love... Didn't Jesus said to love your enemies? When is God delivering declaring, or declaring war or here? Uh-huh. This question is why?Why is God declaring war here? 为什么上帝要在这个时候在这里宣战呢? Declaring war. Okay, declaring war. Okay, thank you. 好，我们再接下来看下一位，这个是 Sharon. Sharon 来。So Israel engages them. 好，谢谢老师。So Israel engaged them in battle.And they win by a landslide. So this whole section concludes with this summary list. All of these victories won by Moses and then by Joshua. Mm-hmm. Now let's stop for a second, because us are that this story and.The violence in them, they are going to bother you. And if you are a follower of Jesus, you are bound to wonder, like, didn't Jesus say to love your enemies? Why is God declaring war here? Mm-hmm. Very good. Very good, huh? 为什么上帝要在这里宣战呢?
Declaring war. Very good. 好，下面我们再来看。下面是这个是 Christina 来 ，Christina。So Israel engages. 来。Thank you. So Israel engages them in battle and they win by a landslide. Mm-hmm. So this whole station concludes with this summary list of all of these victories won by Moses and then by Joshua. Now let's stop for a second because others are. Okay, that. That these stories and the violence in them, they are going to battle you. And if you are a follower of Jesus, you are about to wonder like, didn't Jesus said to love your enemies? Why is God declaring war him? There you go. Yeah, why? 好，谢谢。Thank you. Thank you. 好，接下来我们看 Naomi 来 ，Naomi。So Israel engages them. So Israel engages them in battle, and they win by landslide. So this whole section concludes with this summary list of all of these victories won by Moses and then by Joshua. Now let's stop for a second because odds are that these stories and the violence in them, they are going to bother you. And if you are a follower of Jesus, you are bound to wonder, like, didn't Jesus said to love your enemies? Why is God declaring war here? Very good, very good. 为什么上帝宣战? Okay, 好, thank you. 我们再来看另外一位,这个是... 好, Anne, 来, Anne. Anne, 我们从这里... So Israel engages, right? Thank you, Jim. So Israel engages them in battle and they won. By a land slide. So this whole section concludes with this summary list of all of these victories won by Moses and then by Joshua. Mm-hmm. Now let's for a second because odds are that. That the stories and the violence in them, they are going to bother you. And if you are a follower of Jesus, you are bound to wonder, like, didn't Jesus said to love your enemies? Why is God declaring war here? Yeah, declaring. Yeah, 中间是 clear. Declaring. Declaring. War. Yeah, C-L-A-R, 就好像你念 clear 一样。 Clear, 这个念 clear, declare. 好, thank you, declaring war. 好, 我们再来看下一位啊, 这个是188的Lydia 来。 So Israel engages them. So Israel engaged them in battle and they ran by a landslide. So this whole section concludes with this summary list of all of these victories won by Moses and then by Joshua.
Now let's stop for a second because us that this story and the violence in them. They are going to bother you. And if you are following of Jesus, you are bound of wonder like didn't Jesus said, love your enemies. Why is God declaring war here? Very good. Okay. Thank you. Thank you. 好，再来看下面。 Okay. 好，再来还有谁？还有一个 Anne Lee 来 Anne Lee. Okay. So Israel engages them, right? So Israel engages them in battle and they win by a landslide. So this whole section concludes with this summary list of all of these victories. Win by Moses and then by Joshua. Now let's stop for a second because the orders are that these stories and the violence in them. They are going to bother you. And if you are a follower of Jesus, you are bound to wander. Like didn't Jesus said to love your enemies. Why is God declaring war here? Very good. 注意，耶稣的追随者是 follower. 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 耶稣的信徒，耶稣的追随者。 OK，我们都可以叫 follower. OK，那个现在我们网上有没有有些人是很。 很喜欢某个网红啊，或我喜欢某个明星啊，只要他出了什么视频，我一定要看的。我是他的追随者。I'm a follower of 什么什么人。OK，这个 follower 也是常用的。我常常给他点赞的，我常常关注他的，我常常怎么样？你可以说我是一个 follower，follower。那然后或者是你可以说我一直都在 follow 某一个人，我一直是 follow。 I 什么 follow 某一个人哈，比如说 all the time， 我 follow 范冰冰 all the time，I follow 范冰冰 all the time， 那表示我是范冰冰的什么铁粉啊，粉丝，我一直都关注她的，这个就是 follower，OK，好，所以 follower of Jesus， 我们要讲说我们是耶稣的门徒。 我们是追随耶稣的，我的生命里面接受耶稣基督成为我的救主，他是我的 Savior， 他是我的救主，我是他的 follower，right follower。好，有没有什么问题？有没有什么问题？嗯，老师，我有一个问题，就是victory is one那个地方。 大概还是在上面，再往上一点，就是这个四十四秒的victories one，这个victories 这个不也是胜利吗？这些胜利，那这个 one，OK，注意这个句子啊，他说这个部分，他现在要提到说 the whole section 这整个部分，因为书分成好几个部分。 这他讲到的这个部分呢，做一个总结。这个总结有一个这个怎么样 ？With the summary list，summary list 是什么？简略的列表吗？对，他有一个列表，也就是这个部分呢，他有一个列表，把这所有打的这些胜仗什么东西，夯不啷当的都给他汇总，就像一个汇总的表一样。 OK， 那么这个汇总的表是有关 all of these victories， 有关所有打的胜仗，而这些胜仗，注意后面是修饰这个 victory 的，这些胜仗是赢了，对不对？这个 won 是指说这些胜仗打赢了，是由谁来打赢的 ？By Moses and then by Joshua， 对吧？第一代的先知就是领导人是摩西嘛。 摩西记完了之后，第二代领导人就是约书亚了，是吧？所以他就列了一个汇总的表，这些都是打胜仗的。那么这些打胜仗呢
都是由谁赢的？是由摩西赢的，是由这个约书亚赢的。明白了，谢谢老师。好，Thank you。还没有，你有什对么老问题？师，哎，就那个 bound up，就是把这这是一绑个起来固就，定的搭配，be 动词绑加住，bound to，OK，也就是说你一定会这样。You're bound to。Bound to 其实字面上的意思，你跟什么绑在一起？OK，对。但这里 bound to wonder 是表示你一定会这样想，你分不开的，你就绑在一起一样，你一定会做这样的动作，你一定会这样想的。You're bound to。老师，这个 you are bound to wonder，还能 you are bound to 这个还能啥？这个 wonder，就是 you are bound to，你一定会这样做。你一定会你这 bound 样子做 to 后面 do，这个动作，你势必会怎么样？你势必，你一定会怎么样？OK，bound to wonder 就是指说你一定会这样想。他 OK，就造成这个结果了，老师就感觉这个不绑是在一造起成就结一果，定是会，你这个人。一定会这样想，你势必，你必定会这样。比如一说，定我会随这便样讲，的。这个 bound to 不一定要 wonder，对不对？OK，不一定要 wonder，OK，这个有可能是 OK。比如说，I 好了，I am bound to protect my children。我是一个母亲，对不对？那我一定是，我势必会保护我的孩子。I'm bound to. Bound to 就是我一定会这样做。我跟这个事情绑在一起了，我绝对不会放弃，我一定要这样做的。I'm bound to protect my children. 我势必会保护我的孩子，不管我到天涯海角。I'm bound to. 就是一定会这样做，一定会这样，我有势点，必会这样做。老师，这挺下，这个有点下决心的那种感觉啊，make a decision。No，跟决心没有关系，而是你有这个，你本身一定会做这件事情。如果你只是哦，我现在决定了，我一定会怎么样怎么样，你不一定要用 bound to。bound to 是你就像一个自然反应一样，踢你的膝盖，你的膝盖就会踢起来，就是很自，你就一定会有这个反应，你就一定要这样做。这个不是意志不意志的问题。就像现在这个地方，他说你一定会这样想，这是跟你的意志有关系吗？跟你的意志没有关系，也不是你的决心的问题，这是你很自然就有这个反应。OK，我每天我就是一定要早上一定要喝咖啡，喝咖啡这件事情跟我的意志有没有关系？没有关系。我就是每天早上，我势必要喝两杯咖啡，两杯才够，不然我醒不过来。I'm bound to drink 2 cups of coffee。这个 bound to 指的不是意志，不是情感的问题，而是我就是会这样做。有人有洁癖，他每天一定要把一定要把毛巾丢到洗衣机里去洗一次，他才过瘾。就是他一定要这样做。I'm bound to。OK，有没有问题？44秒，金谢老谢师，老师。好4分44秒，，OK，好，怎么样？就那个这个 session 是吗？section 第OK，whole 三个词，section 整个 section。的部分，section 是表示它切成一段一段，这个部分那个部分叫 section。section 这但个。是我们在法律上常常也是分一段一段的，比如说某个法律，加州的什么什么民法，或者是民事法，或加州的环境保护法里面，OK，第七章第七节或第哪一个部分，它也是用 section 这个字。那这里是指我们的书分成好多个部分，叫 section，the whole section，整个的部分。
Conclude 是做总结，做总结。嗯，谢谢，明白。啊哈。有没有其他的问题？嗯，老师，我就问一个问题哈，就是，我在后台那里发了，就是那个诗章。Christian 还有就是 Standfast Christian 这两个有什么区别吗？好像翻译的话都是属于坚定的基督徒，这样子用到底对不对啊？坚定的基督徒啊，对啊。Steadfast OK、Steadfast 的表示是说Strong 另外一个是什么，另外一个是 Strong 是不是对Strong, Christian, 首先都是 Christian, 都是基督徒, right? Steadfast 呢, 指的比较强调的是说, 因为 steadfast 我们用在, 通常我们不会, 我们讲比如说我对你的爱 steadfast, right? 特别是信仰上的爱永不止息, 永远不停下来的意思, OK? 永远不停下来的意思。所以这个用在你是在翻什么东西看上面看到这个是不是？他用 steadfast。steadfast 的是我自己通过翻译的。Oh. 然后的话，好像平时用是用strong strong fast strong Christians strong Christian 就是指的是一个很坚强的基督徒，对不对？比较少，我比较少看到用 steadfast Christian。steadfast 通常是指什么东西 steadfast？ 比如说基督徒对神的爱 steadfast， 他们的信仰 steadfast 非常坚定。比较少 steadfast 比较常去形容你的那个感情的表达，或者是你想做的那件事情，他比较少去修饰 Christian。比较少、oh. 对，所以 steadfast 比如说 the steadfast love、right? 就是永不止息的爱，但是我们通常讲的是神对我们的爱 steadfast love、那就是 用那个 strong Christian 这个是比较恰当的是吧，看你用在哪里，你要用在什么地方你要用在什么地方，比如说介绍啊，自我介绍的这种啊哦，你说你自己是一个很坚定的基督徒或是怎么样的是不是 yeah, 对，你可以说 strong 有的时候会让人家以为说你是一个就是说不怕责难啊，不怕被打倒啊，或是怎么样 OK steadfast Christian 不是不可以，但是你只用一个 steadfast Christian 有的人会不太懂意思，所以如果你讲说我是一个 I'm a Christian OK 然后 with a steadfast faith right 我有很强的信仰，或者是 steadfast love to my Lord 这样子用会比较好一点或者是就是用那个devoted devoted much very good 很好啊，没有问题。devoted 就是我已经完全把我自己摆上，这个是很好的。就是那一个是最恰当的是吧？我觉得 devoted 会更好。好的，明白了。所以你如果是讲 steadfast 的话，你可能要讲一下你在哪一方面是 steadfast 这样子。嗯，好的，明白了。好，谢谢老师。Thank you。嗯，金老师，你能再给我讲讲这个 steadfast 吗？我刚刚有点是没听着。没有啊，它就是一个字啊，它讲的就是你那种很坚定的这种信仰，坚定的爱，这个我们叫做 steadfast， right？ 坚定的爱。Right。好，老师，有没有这个 steadfast 是 believing 也可以这样吗？对，可以讲 yeah、还有前面刚如果你一定要用 steadfast 你不如用这个字
staunch, staunch Christian. Staunch Christian. 刚刚那位姐妹，你可以用这个，这个是很。这个是一个 staunch, staunch Christian. Staunch 有很好的意思，有坚定、坚强，而且有很忠实、很刚强。Staunch, staunch Christian. 这个可能比你那个 steadfast 更好。Staunch Christian. Yeah. 好，有没有？老师问一下，36节这个So Israel engaged them in 这个是他们是。Engage in battle 是一个短语。Engage in battle 参战。哦，参战哈，参战哎。比如说现在的什么印度来打我们了。So we decided to engage in battle， 我们决定参战。Engage in battle， 我们加入这个战争了。我们加入战争以后，旁边的那个巴基斯坦也决定参战了。哦，巴基斯坦他也 engage in battle。所以这几个跟战争有关系，一个是 engage in battle， 这个是指单次的战争。3月8号，某方甲方已经宣战了，那我们就决定参战 engage in battle。OK， 那么如果是宣战呢，就是我们后面这个 declaring war， 上帝宣战 declaring war， 所以 declaring war 通常都是第一个打响第一炮的那个人宣战，宣告战争。好，有没有其他的问题？哎，老师，那个 engage in battle， 我看他翻译说开战也可以说开战。Yeah， 可是 engage in battle 的话就不一定你是第一个加入，你中间加入还是你最后一个加入，反正你决定参战了。如果是 declaring war 的话，就是宣战，通常是第一个。老师，这个 stop for a second 就是停一片，哎，稍停瞬间的停一下，就是那意思。A second 只是一个表述 ，OK， 不一定是一秒钟。A second， 这个 stop a second 是说 ，OK， 停一下，停一下。也有人讲什么 stop at a moment， right？ A moment 也可以 ，stop for a second， stop for a moment， right？ 都有人讲。它指的就是停一下。好，还有其他的问题吗？没有了。OK， 好，那我们今天就到这里。然后呢，大家可以回去多听一听哈，这个听很重要，多听。像今天有弟兄在讲到说啊，这个语境啊，什么地方断句啊，什么。这些东西全部都是靠你自己练习出来的，因为现在都有 APP， 你只要把经文多放几遍，你就听出来了。听一遍跟听20遍跟听50遍的人是完全不一样的。OK， 所以你一定要想办法多听 ，OK， 然后把它分散，关键就是你分散在一天各个时间听，你不要集中坐在那里2-3个小时，这样子的学习效果没有你分散开来要来得好。因为我们的脑子很多时候就是注意力不容易长期的集中，特别是我们现在生活都很忙碌，你们有工作啊，有生活啊，有小孩啊什么，所以你最好把它分在一天不同的时间段听。那现在手机都很方便，你按一下你就可以听了，对吧？或者是家里有小孩的躲到厕所里听。OK， 好，有没有其他的问题？没有了，那我们今天到这里结束。谢谢大家的参与，谢谢 ，Thank you， 谢谢老师 ，Thank you， 拜拜，谢谢。